Mazut roi rip ai lam, violence. Mazut roi rip ai lam, violence ngu tsun dat ai shaloi, masha malawng chye na ai gaw, sat hkat nat hkat ai, adup abyen hkat ai, matsa hkat ai hte, majan nhpan tsun re ai lam ni ngu nna malawng chye na da ma ai. Rai tim, Johan Galtung ngu ai hpaji ninghkring wa tsun jahpra da ai gaw, lahta na lachyum hpyen da ai hta grau dam lada nga re. Shi tsun ai gaw, masha langai gaw tinang lu gring ai, kaja dik ai sak hkrung lam, hkam kaja lam, shinggyim sari tsang hte pring ai prat masa lam ni hpe n lu la hkra, dingbai dingna jaw ai, n tara masa lam yan ni yawng hpe mazut roi rip ai lam, violence ngu nna lachyum hpyen da hpe mu lu nga ai. Hpaji ninghkring Johan Galtung gaw mazut roi rip ai lam, violence hpe hpan masum kaw nna tsang lang dan da ai hta, hpan langai gaw direct violence ngu ai ating tawk mazut roi rip ai lam rai nga ai. Ndai lam gaw hkumhkrang hpe ating tawk hkra machyi shangun ai hte, n kaja ai ga si ni hte myit hpe hkra machyi hkra tsun ai lam ni rai nga ai. Hpan lahkawng ngu na gaw, hkrang masa kaw nna roi rip ai structural violence rai nga ai. Structural violence gaw mung masa, tsup masa shing n rai, n tara upade ni hte shinggyim ahkaw ahkang hpe shagyip kau nna, masha ni grau matsan wa ai, hkam ja lam hte hpaji sharin la na ahkaw ahkang ni hpe tat sum kau ra mat hkra, mazut roi rip ai masa re. Hpan masum ngu na gaw cultural violence ngu ai, htunghking lai masa hte roi rip ai lam rai nga ai. Htunghking makam masham hte kaga hkam la ai lam ni gaw n tara hpe n-gun jaw taw tim, tara rap ra ngu shadu shangun ai hku nna mazut roi rip ai lam hpe tsun ai rai nga ai.